bona ngokubayithatha ezifu ngoku even nendaba yengeso ezifu mhlawumbe kufuneke kudlulwe kubo for kodwa boyisakele. No, it's not about ingqesho lena, it's about imeko lena niphila kuyo. Yeah, understand? And umuntu othi sanuzovela kwi-public media makaze nento ethi ima izamqesha mkhulu. Because ngoku bathi sanuvela elantikeni boyika uba nihlaza umbutho omphi lona uvumela abantu bahlale kule meko. Whoever ozonithreatenisha ngoveza imeko abantu abaphila kuyo wrong. Totally wrong. Khathala noba ngumbutho onjani. Yo. Yes, Steve. Hayi ndiceliwe apha ukuba mandizobona ikhaya kule meko bakuyo elikhaya. Ndifike apha ndabona ke andibethi bantu apha kule ulalo apha phansi. Matrasi lapha lala apha nangumatrasi. Nangumatrasi. Beka apha kulibala to. Lonke phayana kwamatrasi. Nangumatrasi. Yo. Okay. Khuluwa after ukhuphe la video yemeko yelikhaya, you understand ubhuti empompa istove ngapha. Umntana lona lapha, there are a lot of abantu abafuna unceda apha, you understand. And eyona nto yenza uba sibaleke size apha ngoku ukuthuka uba kukwi-threats ebomini bakho, kukwi-threats efamilini leni lapho uba kutheni beyiveza imeko le baphila kuyo. Umbuzo osoloko endizibuza yena, you understand, yoba lona ude asiwe ngapha noba usiwa kumphi umbutho ozokwenza i-threats oba kutheni imeko, kutheni bengayilungisi in the first place for uba ingade ivezwe imeko lolu hlobo. Because ii-conditions zefamily lena babonisa indlela abaphila kuyo and abazoyi-beautify bathi siphila kamandi babe bephila olu hlobo. You've got umntana lona abantu abakhalazayo about yena ngoku oba lo mncinci oba ibimele busesikolweni or ibimele uba yabona lo mntana indlela aphila imeko akhulela kuyo. So masiqala apha kuwe mkhulu, ivideo lena uyenze why uyenze ivideo? Ndiceliwe ukuba ndizobona le meko. Yeah. Ndicelwa ngabahlali. Ziba ndakhe ndanceda ikhaya ngaphambili. Ndingumuntu othanda ufaka isandla kulamakhaya angathatha intweni. Nama ndithatha intweni. But into endiyenzileyo bayeke ndangena bandicela ke nabo obhuti aba balapha. Bathi bacela ndingenelele kwikhaya labo kule meko injena baphila phansi kwayo. Ndangenelele ukuba ndize ndizobona ikhaya. Xa ndifika ndibona ikhaya ndibona le meko. Ndavakalelwa njengomuntu omnyama umuntu omtsundu. Ndivakalelwa ngokuba ayomeko yoba kuphila abantu kweli xesha langoku. Abantu abamnyama abantsundu baphile kule nhlalo enjena. So le nhlalo injena iyandithatha ngaphakathi. Bathi apha ekhaya bacela ndingenelele ndizame uncedisa apho ncedisa khona. Ndathi ke kubo ndizawuyicela ebahlalini. Ndicele kwi-public apha eSouth Africa. ISouth Africa ingenelele. Umuntu aphose loo nto ayiphosayo. Aphose noba impahla for usana. Aphose noba into loo nto ayiphosayo. Size singabulele. Ifamily ke apha indinikile lo mandla. Andanoba ke injalo wena mhlekazi. Injalo wona. So since bengenanto zokuxhumelelana abantu abafuna uncedisa apha ekhaya mabanxibelelane nayo itsho ifamily. Itsho ifamily ithi mabadibane nam. Ndizawuza ke apha ndiza account kuzawufuneka ephinde ndibuyele kwebahlalini. Ndiyobaxelela senza le. Kwinto abayifakayo, loo nto bayifakayo sizayamkela because abananto beyifamily. Banintsi ke beyifamily. Ukhona nabanye abalapha phandle. Make masiqala apha bhuti ndifike apha unomsindo phandle. Xa ubona thina ingathi singaba abantu bebefikile before bezovala. Aba bantu bebefikile before besuka masingayibizi imibutho lena besuka embuthweni. Bakhalazela ntoni apha kwifamily malunga nala video iphumileyo? Aba bantu bebelapha eyona nto ndiye ndaqaphela isingathi ngoku isikhalo sabo kukuba thina sivumele into yoba maku-expose umbutho wabo ubana awusebenzi kanti thina sizifunela nje uncedo loba sikwazi uncedakala.
sikwazi bana selayite nathi kube mhlophe njengakweminye imizi sikwazi basikwazi ubukela iTV sikwazi uba siyazi abantwana basesikolweni ngexesha sisebenzayo ngalo singabe siphazanyiswa nangabantwana ngokubona ba actor as if mhlawumbi thina senzele into ba makuhliswe bona abantu baphetheyo kulombutho as if lesiklonto kanti thina lesizicelela nje uncedo ngenhliziyo yethu ba sizicingele ba masilucela oluncedo kubhuti kuba ke nyani ke ibiza ukunceda nathi into ba kulayite uyaqonda singabi sebumnyameni and ndiyabona ke usisi ngoku wena ubungoyena uqinileyo sebengasafuni kwawuvela apha evidweni ngenxa ba it seem like befike behash bathetha hash ke nane bebenayo iharshness futhi bebebuza bana intoni ngokule bayibonayo bona kuyifoni bona bazosabela into enjalo bezizosabela loo nto leyo bayintoni ngokule siswam emveni babeyibonile lento bafike umeko yahlukile kunale bebebona efonini so imeko lena bebeyibonile efonini le bayibonileyo naxa befika apha ewe wathetha ke ngomsisi bana seke kakade bona bafika apha kwelikhaya bezolungisa kakade lento sikuthethwa bayathetha ngayo uba lenhlalo iba kuyo but kulungisekile mntasekhaya eke my question was okay babezile then ngokusenzo benza ntoni emveni kokuphoza zabe many years mntasekhaya nanso iminyaka emingaphi and i-question ilena kuba kulento bathi babezile bayilungisa and now ke ngoku xa uphinda ucela uncedo ebantwini for uba kulungiswe le nto yintoni ebakhalazisayo bona ke bakhalazisayo bathi bana ubhuti nomonakayeke nto babethethe bengakhabami baxelele ba okay fine benza ntoni bekuza kwenzeka ntoni phi bona bazavele bayibone ezifowunini ezo zinto ezo no I think wena siswam andibawele niyoyike le nto niyenzayo akho nto niyenzileyo erongo ever uzonixelela just uthatha i-advantage kuba ningabantu abahluphekayo benazo uba anizokwazi uzilwela because kubantu abaqinileyo abayalanto abasoze bayenze le nto bayenzileyo and apha nibonisa nicela uncedo ebantwini ngenxa yoba nanibaxelele babezile azange bakwazi unceda and now baninzi abantu eSouth Africa abafuna unceda ke ngokunina ngoku yeyiphi le embarrassment uyenzileyo xa ufuna ucela uncedo and imeko lena ezijonga apha ubhuti unibona emdaka olhlobo njengomechanic and imeko lena yenza uba ke ngoku nalapha kunzima uklina kugcwele izipanera kumdaka nje kwalapha endlini so eyona nto omkhuluwa eyenza ubu-approach ubhuti lona yintoni bufuna ntoni ufuna uncediswe entweni isikakhulu umkhuluwa mna if bana besinokwazi at least ukwazi uba silayite and ke ngokwakhona kwezi zimali ziphumayo zikarhulumente umzekelo akukho nenye thina sibonelelwa ngayo siyifumanayo oRamaphosa negrant ukuze sitye sifumana la matorhwana ezimoto endizenzayo apha phandle abantu ezifu mhlawumbi nezimoto ngelinye ixesha imoto izele into ezawufuna ukwenza ibe yi-40 rand bacinge ingathi izawuza nemali ezi-millions imoto ezileyo so abakuncedi ngenxa yoba bekubona elezi job zimane zifika bemane bebona ezo job nakhona nezo job ezikhe kubekho ixesha kugqitha iveki iphele iveki kungekho msebenzi ndiqokelela iintsimbi ndiyozithengisa kwaChicks njengezizolo bebefike apha yangathi ndizintsimbi bendizibile kodwa bendizicele apha ebumelwaneni kakamandi umama walapha ebumelwaneni wabe ekhona lo bendizicele kuye ezintsimbi yangathi ngokuzintsimbi endizibileyo ebendiziqokelele ukuba mna ndisithi nangoku bendisezona kwaChicks namhlanje kulanba umsebenzi ubukhe wanqaba imake mkhulu xa umuntu enobuyela back sekude kuindlu ibe loluhlobo or mhlambi nina ningaba lapha eSouth Africa unayo i-ID nosisi unayo ngokudala ufana ba ndinayo i-ID but i-ID yam mna yalahleka mkhulu then ke ngoku ilishwa leloba khange ndikwazi ukuphinda ndikwazi ukwenza lanto bandithemba ndikwazi ukwenza enye i-ID ngenye imali kwakhona otherwise unayo i-ID number ngwalapha eSouth Africa ngwalapha eMzantsi nosisi nabantwana sisi
and usisi for bangafumani grant i-social grant plus nomntana angafumani grant yintoni ingxaki naye walahlekelwa kwayi-ID yakhe otherwise wayenayo i-ID ungowalapha eSouth Africa nawe siswami umntana yena for bangakwazi ufumana igrant yintoni ingxaki lo umncinci into esibethileyo yinto yobana ngela xesha discharge esibhedlele likhona caba iform ekufana ubana uphuma nayo phayana so that azokwazi ufumana i-birth certificate kwa Home Affairs so ke ngoku yile form ndiqonda bazange kwazi uphumana ayifumane eBhisho esibhedlele ngela xesha bemzala lo umntana omncinci otherwise lo umdala kunaye usesikolweni unayo yena i-birth certificate yakhe but igrant yona akayipeyi naye ngenxa yoba abazali bobabini abakwazi ukwenza ilanti abanazo i-ID okay ebona yonke iyayicaca mkhulwa indlu lena nehleli kuyo yakulobana yasekhaya yekamama notatakho kamama notata and bona baphi basweleka umama notata and i-family members zona zikhona i-family members ezindiqonda bana ezinye zikude koma-Plettenberg Bay umkhulu ungapha omnye ungumfana wayeli police usedimbaza but andifuna uxoka abakhangeli ngathi bayafuna unceda even nakule into yoba kutshintshwe amagama mhlawumbi kwenzela loba uzokwazi umasipala akwazi uvula mhlawumbi umbane kwakuleyo zange bafuna ushukuma bahlalele phaa kude niba ngaphi apha kumama khona tatakho mkhulu sibaninzi kakhulu kumama notata ke thina so ayi mhlambi abanye basabanga nabo bayafuna uhlala apha yiyo loo nto bengafuna uncedisa ukhona omnye umkhulu wami ebebuye from Cape Town ngenye igame kanye emveni besasisanda ungcwaba umama wafika apha ethenge ibhoso elikhulu ezokhupha mna apha ekhaya esithi yindlu yakhe yaqonda ngoku ndiyaqonda uba inoba abanye aba banololoyiko lobana lo rhunta wayefikile ezokundikhupha mhlawumbi bangaphela ephumela kubo afune nohlaba bona yaqonda otherwise indlu uyi-South African indlu yakho wenu yabazali bakho and omelwane bayakwazi apha bayakuncedisa xa ufuna leyo into uyifunayo mkhulu I think abantu bebefuna just ezo basics because bekho eza doubts ya understand oba aba bantu seyide imeko ibelo hlobo iqalele phi lento lena but ke ayikho ifamily engenangxaki zayo bhuti ya understand so sonke sinezingxaki zethu ezifemelini but imeko lena baninzi abantu abafuna uncedisa kuyo and now sidike ngomasize apha kuni because ubhuti benithumelele sithi hayi umuntu ofuna ndithi kaloku zininzi nezicams ezenzekayo ya understand makhe size apha kwifamily lena sizoyibona uba ile nto ayithetha igenuine na ingaba nithetha into enye ezifamily understand but ke ile ke ngosifika apha naye sesithi hayi akafuna ukwenza kwayiso story ngenxa yoba uyathreatenishwa ngabantu and ubomi bakhe bu-in danger ngenxa yoveza ndithi yeyiphi into ayenzileyo erongo ngobonisa imeko yabantu abahluphekayo and hence ke nani siniqinisa sithi imeko yenu umuntu othi sanoyikhupha ku-social media or kwi-media lento lena mayibe ngumntu othi sanoyikhupha ngenxa yoba ndizaninceda esatsho nje ehleli phaya esithi hayi ukhusela umbutho wakhe if umbutho wakhe uqinile ibimele uba uyanikhupha kobuqwayi banekubo ndifowunelwe nam andizobiza kuba ndifowunelwe ngubani andithreatenisha andithuka ndisithi kuye no umsebenzi wam ndiya ngumntu onentliziyo encinci xa ndifumana izikhalazo zonceda abantu ndize ndizosapota ndinceda abantu apho ndikwazi unceda khona and kongoku andilindelanga that ezazithuko and nee-VN zikhona ezilapha kum andaluba ku-allowed nandi uba ndingayidlala eyona nto ndifuna uyazi mkhulu ubundixelele ne eyona nto ndifuna uyazi mna kuzo zonke iimeko esidla ngofika kuzo ezilolu hlobo nezi-western elu hlobo siye sibuze uba ingaba le nto lena niyisile kwiofisi kaceba na uceba walapha uyayazi imeko lena katata because kukhona ezaa nto ze-EPWP apho babe noqesho bakhona usemandleni usisi utata usemandleni bakwazi ufumana imali ya understand khona
and as members or as a member of i-community lena esokolayo, because I think imeko yabo yaba ibenza babe yi-priority kwezanto zika-EPW ngabona abantu basokolayo. So uceba sibhuti masiqala apha kuwe, ubukhe waya kula office kaceba? Hayi andikayi kwi-office kaceba, nto nje into eyenzekayo xana abantu bethetha around ilokishi kuthiwa umuntu ukuze ngelinye ixesha mhlawumbi ufake izithuba kwezithuba zoba usebenze umasipala uqoqosha inkunkuma uthini, kuthiwa hayi ukuze ube kanti uyathathwa kufuneka ube kwincwadi ekuthiwa i-good standing book, kucaba ufuneka umane uyobhatala ezo 100 rand. And ke ngoku ingxaki yile yoba asinazo thina ezi 100 rand zobhatala i-good standing zabantu ezincwadini zika. So yenziwa into ye-ANC indaba oqeshwa apha ngokuva kwakho wena ngokujongeka. Khuluwa, xa uyibonile le meko ilapha, andiyazi uba ngobana bakuthreatenisayo, xa uyibonile le meko imeko lolu hlobo kwi-office kaceba for ufumanele bancediswe ngezinto bashota ngazo, plus mhlambi ke bafumane mhlambi ikhona neenkxaso ziphumayo phaa kula office kaceba nemisebenzi, uceba bukhe wam-aproacha wena? Ndizamile umthumela imessage uceba ngumgqibelo, ndamfowunela ngumgqibelo andamfumani. Umfumana kwam ndamthumela imessage, andazi ke itikeka yi-1 because xa umfowunela iyaringa, but kongoku wafuniseka ukuba noba ke kangabuyeli kum uyibonile kodwa ilantuka yam i-miss call yam. So xa ndiphuma nalapho bendingayazi le meko, ndazoyixelelwa le meko xa sekuphume i-meeting besinayo apha ezone 1 taking the people taking legislature to the people, taking the legislature to the people. So ndithe xa siphuma phaya emva kwalo meeting taking the legislature to the people, ndaphuma because besihamba ke ndanceda abantu for i-transport ndiyobabeka ezindlini zabo. Bandixelela ke nge-situation that kule ndawo sizawuya kuyo lantukeni eParliament, as iParliament ibiza bonke abahlali, ndasabela ke uba mandizosabela kula makhaya. Asikwazi ukuthi siya eParliament singayazi ba abantu aba bafuna ntoni. Ndaziswa ke kweli ikhaya, xa ndiziswa kweli khaya ndazobona imeko that uba imeko ayikho ntle, and kongoku ingakho ntle kuthiwa mandincede. Yaqona lo muntu ndihamba naye ndingumuntu othanda ukunkqonkqoza kwezo ndawo, ndikhuphe nalapho ndithatha khona apho kuloo nto ndinayo ndongeze ndifakelele uba indlu mayibe right. Ndabona ke uba hayi yenzekile, hayi nam apha ndayithumela kuwe Mhlekazi ukuba hayi ndiyayibona izinto zenzeka kakuhle, ukuba yona ifamily iyalunida uncedo uze umuntu akuphumelele funeka athethe nomnye umuntu omnyama. Lo omnyama umuntu uba uyakwazi ukwenza uba elakhaya malitshintshe, angenelele ukuba i-situation yekhaya itshintshe. Hayi mkhulwa, wena usithumelela la video and I couldn't believe uba yindawo lapha. I thought mhlawumbi zezinye indawo xa ungibonisa uba ilapha eZwelitsha and imeko ilolu hlobo. iZwelitsha ifutshana nalapha eBhisho eParliament kulena kuthiwa mayiye ebantwini, understand. But question yeyoba anoba ndikufaka ekoneni ngalo mbuzo, ngumbutho wakho lona uzothreatenisha abantu apha? Webhuti ngumbutho wam. Ngumbutho wakho lona uthi aba bantu ayimelanga bayisile ku-social media? Yes bhuti, ngumbutho wam. Lo mbutho ngumbutho wakho lo unalo ceba ulawulayo apha? Yes bhuti. Imeko yakho noceba injani mkhulu? Andina problem naye. And for uba as ucomrade wakhe uceba ayimelanga uba xa ibona imeko lolu hlobo uqala kuwe athethe nawe njengocomrade uba singanceda njani elacala. So xa eyibona le meko eyiva uapproache kanjani uceba? Was it nice i-approach yakhe kanye? As ba uthe eyibona wafona endithuka. Endithuka ke zikhona ke ilaluka i-VN ezikhoyo. Esithi ndintoni endiyifunayo kuye, kutheni ndizombhukuqa. Ndithi hayi andizange uzobhukuqa wena apha,
that into endizeleyo uba ndingenelele ndincede elakhaya and kongokuyandazi uba ndikwibusiness ndingusomashishini osakhasayo and kongoku ndikhasa nje xa ndifumene itiki ndihamba ndizophosa esemvivaneni apho amakhaya akhona angathathi ntweni ndikhuphe loo nto ndigalele ndokwenza loo nto leyo ndiphila ubomi obunjalo apha. Khuluwa zingaphi imeko ezilolu hlobo ekuthiwa ezisuppresswayo masitsho ke ngoyile imeko ilolu hlobo kuthiwa mabangaveli oba kuba ikhona imeko elolu hlobo phezulu elitsha mabangaveli because banyelisa umbutho aba bantu kutshiwo mos utsho ubhuti. Ibhlungu mhlekazi because ngabantu abamnyama sonke xa ndibona onye umuntu omnyama osokola ndifilisha njani uyeke umbutho awunangxaki but iproblem iphi isebantwini abantu bawenza umbutho wabo kanti ayikho right loo nto leyo umbutho akho nto unayo kwirongo ye-ANC i-right but abantu batreta rongo abantu abamnyama bokuhlala. There is a voice note ubundimamelise yona mkhuluwa ekomobilizwayo ngo-2 o'clock mama kuziwa apha kule family bebesezile and kuzothwani apha ndifonelwe nguwena nama ya ndifonelwe ngusisi lo walapha endifonela esithi hey sizothreatenishwa apha bazile apha abantu balapha eZwelitsha ngamavolontiers volunteer yes bazile apha eZwelitsha neforum izile iforum apha ize apha andiyazi ke ithethe nanto ndizawucela usisi eze azochaza uba azoyicacisa ngokwakhe ba mna ndifonelwe nguye ndisendlini. Usisi ndiyambona ingathi uyoyika naye because le nto lena ine-threats ezininzi and siswam prepared uthetha because it seems like wonke umntu izoma ngabo wonke umntu uyoyika ngokwapha kule family emveni yes usista kabhuti lo ikuvela enye i-angle ke ngokwavela ngayo usisi apho ba ubhuti nosisi lo i-girlfriend yakhe ikhona ingxaki ne-drugs abasebenzisayo hence kubonwa ke ngokwi-condition lena uthi usisi kutshaye bazotshayela apha but as i-family member naye uyafuna uzohlala apha but imeko lena ayimvumeli apha. Ubhuti uthi ke it was a family le yamfaka apha ngaphakathi mos mntasekhaya ne owamakazongena apha and athi ngexesha wayesingeniswa apha ekatshaye utshaye lapha so uyanida uncedo ubhuti for i-rehab sibona and usisi lona akazokwazi ubuyela apha ke ngoku kule meko yiyo. So even if kuyancedwa wena mkhuluwa xa kuninceda apha kofuneka niqale okokuqala ubhuti mhlambi the first thing will be umakhela indawo pha before apha phandle igali because uthi uprepared uyohlala egaleni yena kwayena egali lakhe walithengisa wakwathiwa makazongena apha nawo akakwazi ukwakha igali then ke ngoku xa ekhutshiwe ubhuti pha kungakwazi ukuklineka apha kube clean apha ngaphakathi then ke ngoku indaba zombane kunye nezinye izinto zilandele emva yana send I would say eyona nto ibalulekileyo because even noba noklina ngoku kuzoklinwa phinde kube mdaka so eyona nto ibalulekileyo yoba mhlambi kufundraiswe ngabantu I think ispace sikhona apha ngemva enzelwe igali lakhe kuzanywe uhoya nemeko yakho so that usisi lona akwazi ubuyela apha endlini ke ngoku iklinwe indlu kukho usisi apha ngaphakathi usister wakhe you understand bakwazi umelana nezimeko bobabini. Sisi wam ndiyakubona ubungafuni kwawuthetha mntasekhaya ngemeko leya lapha kuwena but abantu andifuni uba bafumane surprise xa befika apha ngaphakathi kuthiwe khange bayithethe naba bebelapha izolo abantu bebethetha ngale nto ubhuti oba ye-drugs zakhe oba hayi utsho uthi hayi eyona nto bamisa ngayo indaba ye-drugs so kule olu hlobo ungongeza uthini wena mntasekhaya kohlobo ndibona ngalo le nto. Jawa mntase mna ndiyakufuna uncedwa ne apha ekhaya because igqibeleni ndiyakufuna uhlala ekhaya nam ne only if ubrother wam noyokutshaya ne-girlfriend yakhe bayekutshaya bahlale ke apha ngaphandle ke apha endlini kube right kuklinwe noba andihlelanga nam nalo igalo lam namdla wohlala ndimoshe sekonakele uyabona ne but ikhaya ngaske libe likhaya nongekhoyo akwazi uba nendawo ufikela
uyayiva ne then ngoku into eyenzekayo akho mntu kwaba bangekho umzekelo akho noyi-1 okwaziyo ukuza aze kowabo because of uba kunjena and ke ukugqibela nyhani ubrother wam ngaske asiwe erehab chance uba ikhona ne azongiyeka utshaya i-drugs akwazi ukuzenzela izinto zakhe ba uyakhanda makhelekhi lo ne uyakwazi uzenzela imali uyayiva ne senje uba konto inobangela into balala engatyanga ngakwazi ukhanda azityise yena ndifunekayo into yokuba ayeke net ezi drugs ahlale phake ngaphandle sihlale sonke phaa ngaphandle nalo naye nantseke bosi ngaphandle oyibrother yakho nale mkhulu watyini ulathi ugcwakali yazi ndithi ngumakhelwane nje khuluwa kule meko ke ngoku sisi uyayibeka yakhe imeko ne ngoba mhlawumbi nilapha mos nawe negale kwalapha eyadini epha eyadini kule meko ibekwayo ikhaya loluhlobo and wena mhlawumbi ungacebisa mhlawumbi yakho isombululo salento hayi isisombululo esinjani tata mna yeah ngekuba mna banyanisile yabo but kungoku mna bendizama nje inantsika indlu lena yona ilanto ilayite ibe nombane wawukhona umbane apha ngaphambili yabo imake bhuti wami kutheni ohlobo bhuti namkhupha ngale egaleni kutheni ningathethi usisi kuklinwe kungene yena kuthathwe la gali kasisiline kubhuti mamela mama tata apha ekukhupheni kwakhe phaa ndim kusandoswela kumama wethu ndithi kuya makalale kwelinye igumbi nam ndilale kwelinye igumbi because nam ndoyika apha endlini ne le nto nomtshayo nyhani idibene naye ngoku ahlala apha endlini akalawuleka ke ngoku eso spini uyayibona ne sithi ngoku siklinileyo bengathi asiklinanga isiqobo saqalisa ke ngoku ngelo xesha then ngoku mna ndisenawo amandla othi makaphume phandle kwakhona because kaloku umntu oyindoda lo ndibhenqile ne uzandenzani umntasikaya uyayiva uba nento eninzi ndiminisha ngolo hlobo indlela endicinga ngayo so ngoku lite lam makaye phandle kwenzela uba ikhaya iphinde ibe likhaya liphinde iklineke uyayiva nakwe mkhulu wawutsho hayi njalo and bhuti wena uthini ke usame kulaa nto wena mkhulu wawuba if unofumana indawo uhlala phaa phandle ungayithatha nayo mna ndina-problem nokuba ndingahlala phandle qha into endiyitshoyo kwabona aba babendisuse phandle mna abakwazi ngokundinika elaphandle babendisuse kulo nje babebendingenise endlini and ukutshaya kwam mna ndivumntoka akuyongxaki ezibabona becinga more than bana ingaba abantu ababangele ndi-end-up enditshaya because of indlela bebenditrita ngayo as if mna andikho right entloko okay uyaqonda then i-treatment yabo bona yiyo ibangele into besituation ibe worse displaymane eyona nto ibalulekileyo ngoku sonke sobayi-3 including nobhutulwa ngaphandle yoba ikhaya malibuyele libe likhaya elibukekayo and nawe ke imandi xa usowuvuma usithi as long as ikhona into yakhiweyo phaa yayiva ke mkhulu I think si-step sakho sokuqala yeso yoba even noba unoklina apha ngomso uphinda kube mdaka mhlawumbi i-step senu sokuqala izithi ufumanele ubhuti igali phaa ngaphandle ahlale phaa indawo ohlala then ke ngoku i-step sesibini kuzeyo apha endlini bakwazi uhambela ke ngokwezi zinto kuthiwa ziyashota nosisi lona mhlawumbi nabanye abantu bangenelele uyibona njani lo hlobo hayi injalo into yokuba ubhuti naye ndizamile uthetha naye sisi wavuma wathi uyalunida uncedo utshilo kum wathi mna ndingazithoba mhlekazi ndavuya kwale nto that athi angazithoba plus nefamily yakhe xa ndisiza noncedo nam andapromisa nto kubo andapromisa nto but ndathi ndizawuthi make sure ukuba ndiya all out ndizama uncedakala into endiyizeleyo kwelo khaya kweli khaya yiloo nto ayikho enye into endiyizeleyo that baphile impilo engcono khuluwa nani family bawalani ibeke ecaleni indaba zemibutho nezepolitics zinganibhotharishi kule ndlela nihambayo umuntu ofikayo nijonga uba if i-ANC ize noncedo niyalithatha uncedo if i-EFF iza noncedo if i-DA iza noncedo into eniyifunayo ninaluncedo qha so oyo epolitics sanoyingena noyingena
eyobhukuqa yothini sanoyingena nongena masijongane noncedo ifamily lesinalo asikho kwipolitics and umuntu ozothi yeka ubhuti lo uthi uzoncedisa uzobeka ntoni etafuleni endaweni lalandi ibekwa ngubhuti lowa manibulele ixesha lenu family I think it's sad story but I think it's doable singakwazi ukwenzeka man because nonke nidikiwe indlela ubhuti udikiwe ile meka yiyo nawe sisiwami udikiwe nomkhulu walo awudikiwe so mhlambi bifukeka bekufuneka deske nifikelele kule point yoba nidikwe ninonke ikwazi uba izikwazi ulungiseka izinto